Ambo pernah, bapak-bapak, ibu-ibu, katubah ambo balimpik tu, ambo sarayo anak IAIN tamatan Fakultas Dakwah. Itu nah jurusannyo. Tolong Apak cek yo nak, khutbah balimpik. Ndak ado bahan doh, Pak. Ah, tu nan gadang sarawa tu. Khutbah ndak bisa, awak kuliah di Fakultas Dakwah. Ndak ado bahan. Ha, tu gadang sarawa. Kalau sarawa gadang nan awak pakai barandai tu, Pak, tu rancak tu. Basilek, tari sewah, tari piriang. Ha, sarawa gadang namonyo tu. Kalau gadang sarawa, itu ndak ka manakah iduik ciek. Ka parak ndak mapan, mamaliaro ayam ndak amuah. Iya kan? Jadi pagawai nagari gaji ketek. Sadonyo maleh ati, maojek pun ndak amuah. Ari balai di Pakan Danguang-Danguang tu, hanyo duduak tapi jalan tu, nyo ambiak pitih kareh tu duo buah. Cabuik, cabuik. Balai ari kini. Urang baso doh pai manggaleh kini. Tajua sayuanyo, tajua salaknyo. Iyo kan? Nan awak urang sinan mancabuik jangguik tu. Lai masuak pitih? Indak. Atau nan gadang sarawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koto Tinggi jo Gunuang Omeh, nagari rancak baparak limau. Taruihlah kito baamal saleh, buliah nanti masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang, Suliki jo Gunuang Ameh, dari Mahek basimpang tigo. Lah datang Datuak Marajo nan batungkek ameh, jamaah basamo manantinyo. Ka lai suko ambo tibo? Amin. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, beserta seluruh beliau yang mengurus rumah Allah ini, semoga semuanya masuk surga. Nan kito muliakan, kalau ado hadir Bapak Ketua atau Bapak anggota DPRD Kabupaten 50 Kota, Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Semoga tokoh masyarakat ini diberi oleh Allah kesehatan lahir dan batin. Kemudian nan kami hormati, anak kami, kamanakan kami nan jadi caleg. Mudah-mudahan tapiliah. Tantu tapulang ka urang siko. Ambo ndak bisa mamiliah. Ha, tapi kalau saran ambo, taganang aia di Singkarak, alirannyo Batang Umbilin, kalau lah ado nan di awak, manga ka dicari urang lain. Jan batapuak lo lai. Ndak usah di musajik ko, syukur se. Nah. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Ayat nan ambo bacokan tadi, ambo ndak ka mauraian Isra Mi'raj doh, bialah guru lain se nanti. Ambo ingin manyampaian baa mangko limau banyak mati. Ya kan? Jadi ambo carian ayatnyo nan tapek. "Walau anna ahlal qura," sekiranya penduduk suatu negeri, tu kok nan paliang ketek tu, nan paliang ketek bana, penduduk suatu jorong, penduduk suatu kecamatan, penduduk suatu kabupaten, provinsi, penduduk suatu negara, amanu, benar-benar semua penduduk itu beriman, wattaqau, dan bertakwa kepada-Ku, kata Allah, la fatahna. Jadi, sekiranya penduduk suatu kota itu beriman dan bertakwa kepada Allah, akan Kami bukakan pintu rahmat, pintu berkah dari penjuru langit dan bumi. Langik jo bumi tu ketek atau gadang? Hah? Gadang. Iya kan? Bara gadangnyo? Kata orang astronomi, ini bisa lebih, bisa kurang, bisa ndak tapek, bisa tapek. Karena orang astronomi itu yang memberi dia ilmu juga Allah. Ya kan? Allamal insana ma lam ya'lam. Ya kan? Yang mengajarkan manusia yang tidak tahu dia, Allah yang mengajarkan. Ibu dan Bapak, kata orang astronomi, kalau kito buek kendaraan, ya kan, sacapek cahayo, apak-apak, ibu-ibu pasti sekolah sadonyo. Bara kecepatan cahaya per detik? Ndak per kilo doh, per detik. Kalau lupo, bialah ambo kanan sajo. 3.337 kilometer per detik. Ndak per jam doh. Jadi, kalau kito padam lampu ko, ha, kito iduikan baliak, kecepatannya menerangi ruangan 3.337.000 kilometer per detik. Kalau laweh bumi ditampuah jo kendaraan itu, bara tatampuah dinyo dalam itu, itulah sagitu kecepatan kendaraan, bisanyo salasaikan mangaliliangi bumi jo langik tu 30 miliar tahun. Allahu Akbar. Lai mungkin sopirnyo urang tu? Dibuek kendaraan tu, disuruah urang mangaliliangi langik jo bumi. Naiak kendaraan tu. Lai mungkin? Ndak. 70 se sarupo duo ambo ko, lah banyak nan lupo. Ambo ciek se ndak mau lupo ambonyo. Ah, pitih. Ibu-ibu, bapak-bapak lah. Ya kan? Kawan bisa lupo namonyo, sia lah namo kawan. Ya kan? Tapi kalau pitih, urang buto pun ndak lupo. Nyo agiah urang sadakah tu nyo itu, itu kan. Ako 5.000. Ako 1.000. Tahu nyo tu. Iya kan? Tu urang buto. Tahu. Iya kan? Seluas langit dan bumi itu, kalau kita beriman dan bertakwa, diturunkan berkah oleh Allah. Ah, sekarang pertanyaannya, lai turun ka urang baparak limau berkah tu di Suliki? Dahulunyo lai. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun, dari salo daun kalua bungo, bungonyo putiah co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Ah, sampai sinan cubo ulang baliak. Ndak bitu dulu. Bisa tabuek rumah rancak, bisa tabali oto rancak, bisa dapek bini rancak. Ah, baiko alun sampai nyo masak lai, sabagian mah. Ah, itu limau ko lah mulai mangarinyuik daunnyo. Kamudian buahnyo ketek-ketek baulek di dalam. Tamasuak di Baso tu, Pak, ndak siko sajo. Di Baso amuah lo limau. Cuma ambo tanyo di surau. Pi lai ndak berang jamaah tu doh. Kalau ambo tanyo lo siko lai ndak berang. Sakian-sakian manjua limau, ya kan? Ko indak ko kan urusan awak masiang-masiang ko nyo. Doso bapak jo ibu ndak ka ambo mamikua. Doso ambo Tapi di Baso lah ambo apoan. Kutiko apak jo ibu mananam padi, sampai padi tu sanisab, dikaluakan. Padi nan dikaluaan tu dijamua, ditumbuak jadi bareh. Dijua, bara tajuanyo? A ma nan maha jo arago limau, cek. Maha arago limau, Ustaz, cek. A nan padi tadi bazakatan? Iyo. Nan limau, ba? Indak. Ah, tu ngko mati macam. Jadi, ndak usah kito manyalahan pupuak, ndak usah kito manyalahan tanah. Iya kan? Ndak usah dituka jo tampang baru. Nyo urusan awak mananam, berniat dengan ikhlas, kalau nanti babuah, ado buahnyo, ado pitihnyo, diniatkan dalam hati, sebahagian akan saya berikan untuk jalan Engkau, ya Allah. Ambo ndak manuduah ko, kok ado nan indak. Ah, ubah parangai ko lai. Lai tadanga dek Apak tu? Iyo kan? Kok indak ayam bisuak tu, ndak amuah batalua lai, siko banyak juo ayam nampak demo. Kalau Allah mangandaki ayam tu ndak amuah batalua, bisa ndak? Bisa. Tapi kalau Allah mangandaki, oi ayam, urang ko suko bazakat, suko mambantu anak yatim, suko mambela fakir miskin, batalua engkau 100 butir sahari yo, kecek Allah. Bisa ndak? Bisa, kalau Allah mangandaki. Jadi, semuanya tergantung kepada kita bagaimana mensyukuri nikmat Allah. Kan lai indak paham ambo sampaian itu tu. "La in syakartum la azidannakum." Jika kamu mensyukuri nikmat Allah, akan ditambah. Ya. Jadi, ma nan tibo kudian, ya kan, urang nan maatur ndak usah basuaro, urang nan baru datang ndak usah disalami urang samusajik ko. Ya kan? Ado tu, nyo talambek, nyo baco lo salam di lua tu. "Assalamualaikum," je. Urang di dalam tapaso manyauik. Jadi, kalau awak talambek tibo, duduak se lai. Ndak paralu disalami. Kok lai dapek kue, alhamdulillah, kok indak, manga talambek. Iyo ndak? Sabab kalau balimpik galombang, ndak jaleh siaran. Iyo kan? Ambo yakin, ibu-ibu, buliah ambo batanyo? Baa mangko rami datang? Ambo yakin sakali jamaah nan rami datang ko lah raso dakek jo ambo. Baitu manonton YouTube taruih. Iya kan? Ah, kini nyo bisiakan ka kawannyo. Ado baliho-baliho, lah 4 kilo dari siko lah ado baliho ni. Ha, kan? Ha, ko tak galadia ko tibo, ah, pailah, Pak. Saindak-indaknyo urang rami datang ko manonton ustaz dari dakek se. Ha. Dek inyo sadang ndak babini, kok lai amuah nyo jo awak. Ha. Tu saindak-indak. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu tadi. Batua tu, Pak Jarong. Ambo dikawani di ateh oto tadi dek urang Pagarah. Pak Jorong. Santiang mambungkuih nasi kan. Iya kan? Jolong tibo ambo siko tadi, adaik tamu dibawo naiak, adaik alek dibawo duduak, barundiang balapeh arak, bakato sasudah makan. Iyo santiang bana Pak Jorong. Ka rumah makan nyo bawo dulu. Iya kan? Iyo baitu andaknyo. Iko lah mangaji ustaz ka 2 jam, aia se ndak ado. Itulah hebatnyo urang Luak 50. Bu, oh Bu, lai takana di Ibu lambang nagari Ibu ko? Lambangnyo kambiang. Lambang kambiang warnanyo itam, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Iya kan? A artinyo tu. Luak 50, ado Batang Agam dari ma tu? Iyo dari Agam, nan dapek aianyo sia? Caliak di Koto Panjang, nyo ganang aia urang Agam tu sinan. Bisa pambangkik turbin ni. Nan mambuek sate urang Bukittinggi, nan dapek namo urang Nanguang-Nanguang. Jadi, ndak ado sarancak saba lai. Jadi, urang 50 Kota ko saba jo rela bausaho. Kenapa? Dia turun dari Pagaruyuang dulu, 50. Ari sudah hujan, anyuik di Batang Agam ciek sadang mandi. Jadi, Luak 50, kurang lai 50, tingga 49. Iko lah nan kambang ko. Kok ka-50-nyo mati, ndak ado iko kini kan. Mujua lai sorang sajo. Kita syukuri sampai sekarang kita masih sehat dan hati kita tersentuh untuk datang berjamaah mendengarkan kajian. Saya yakin ada jamaah masjid lain, ada dari jorong lain, ada di negeri lain, ada jamaah masjid lain. Karena kebetulan yang sesuai jadwal di siko dapeknyo. Jadi, Ustaz Gaek ko nyo parabuikan urang kini, Bu. Ndak nyo parabuikan ka laki doh mangaji. Jadi, ruponyo Pak Jorong dapek dinyo peluang. Apokoh lansuang baliau bahubuangan jo ambo? Indak. Jo anak. Bab itu, karano ustaz diundang ko lah gaek mangko viral. Viral tu se ndak tahu ambo dulu tu, Bu. Kan nyo rakam-rakam kaji ko dek urang, ah. Kalau kini ko lah spesial rekamannyo. Sahabat ambo samo karajo dulu. Dulu kan urang-urang lia se marakam. Direkam yo, Pak Ustaz. Kiro rekamannyo tu viral. Nyo telepon ambo dek urang RRI. "Buya, ustaz viral, Buya," je. Kecek ambo, ndak ado laki-laki pakai si viral tu. Indak si viral tu, Buya. Banyak urang manelepon, ado nan dari lua nagari, "Di ma ustaz tingga, bisa datang ka siko?" Ha. Itu telepon urang, jadi ingin urang maundang Buya jauah-jauah. Iya kan? Ah, nyo undang ambo dek urang ka Jawa Timur, ka Medan. Ha. Kapatang ko jauah bana, ka Australia jo ka Malaysia. Kamari ko jauah juo, kalau ndak jo oto, ndak sampai kan. Satahun nan lalu, lah dahulu urang Maek maundang. Ah, kecek urang nan mambawo ambo tu, kalau ambo agiah tahu jalan ka Maek ko, ndak amuah ustaz pai beko je. Kironyo yo babayo jalan. Tapi masarakat pueh dek ambo lai amuah datang. Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, ya kan, ambo bukan menggurui, tapi maamalkan ayat. Ayat nan disuruah awak dek Allah. Ayat tu singkek sajo. "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Cobaan limau ndak babuah kini ko, itu ndak azab, Bu. Jan ibu manyangko azab beko. Itu ujian. Supayo kito takajuik, nan salah kito ubah. Bahaso urang awak, sasek di ujuang jalan, babaliak ka pangka jalan. Itu bukan azab ini limau. Bangko itu limau kini. Iya kan? Ado ambo liek tadi, ambo tanyo jo Pak Gorong, "Tu limau nan di ateh tu, Pak Jorong?" "Iyo, tu subur nan nampak dek ambo." Jadi, kok sia nan punyo babuah limau tu bisuak, maambiak buahnyo banyak, ya kan? Nyo sadang maha, maka kita bagilah rezeki itu kepada yang berhak menerima. Sia nan berhak menerima nan paliang utamo, ya kan? Ya kan? "Wa ati dzal qurba haqqahu." Beko ambo ariak lah, beko ambo tota nyo. Ya kan? Ambo salah ngecek, nyo ngecek yo. "Wa ati dzal qurba haqqahu." Bayarkanlah hak orang yang dekat denganmu. Jadi, pitih awak nan ka dibagi-bagi tu, apo namonyo zakat, apo namonyo sadakah, apo namonyo infak, apo namonyo wakaf, nan paliang dahulu tu urang nan dakek jo awak. Kadang-kadang awak dalam iduik ko, ekonomi awak, Pak, kan ndak sadonyo kito barasil. Samo jo padi satangkai, ado ndak nan ampo? Satangkai tu, apo lai balain tangkai? Iya kan? Nah, kalau satangkai nan ampo tu mudah manandoinyo. Bamudahnyo, nan ampo satangkai tu ndak ado marunduak ka bawah. Sabab padi ampo ko mancurongak ka ateh. Iya kan? Ah, katonyo ka padi barisi, "Waang pendek bungkuak," ceh. Ndak tahunyo doh nan mambawo bungkuak tu isi. Kato padi ampo, bialah. Kato padi barisi, bialah. Ambo pendek bungkuak, waang tinggi samampai gagah. Nyo puji. Kutiko manyabik lai disabik urang? Lai. Nyo sarumpun mah. Kutiko malambuik jo mairiak lai diiriak urang? Kutiko maingin, mangin masih sato. Cuma dima tibonyo kutiko mangin tu, dek isi ndak ado, nyo tabangan di angin kalua. Nan jatuah ka lapiak, nan boneh. Iyo. Padi boneh baisi tu dibawo urang pulang. Dilatakan urang aia di ateh, dimasuakkan ka dalam rangkiang dulu samantaro. Sudah tu baru diturunkan, dijamua, dikaka jo ujuang jari. Diantaan ka iler lah jadi bareh, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Masak nasi kambang bungo limau, jo panggang ikan nila sarupo ambo makan tadi, tambah jo samba lado, tabik paluah ambo makan, sindao ambo ka ateh ka bawah ni. Ibu dan bapak. Ah, sabalun diangkek urang ka muncuang, a nan dibaco urang? Bismillahirrahmanirrahim. Elok ndak nasib padi barisi tadi? Elok. Padi ampo, bah? Baujan bapaneh di tangah sawah, Bu. Dek itiak pun badan ndak lamak. Karano isi ndak ado, muncuang itiak pakai filter. Urang ko dek ka basawah baliak, nyo panggang lah awak samo jo jarami. Ndak kama ka mintak tolong, sinan lah padi ampo ko baru maratok. Lai dapek dek apak ratok padi ampo? Ya kan? Itu nan dilaguan dek Zalmon. Tapi baliau lah maningga. Untuang sajo lai ambo simakan pantun Zalmon ko ciek. Ka ambo bacoan. Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjilang Simpang Canduang, ka kida ka pandakian, malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak karuang, disisiah angin di tampian. Itu nasib. Nah, iko alun sudah lai. Alun sudahnyo. Padi barisi nan galie kanai tumbuak jadianyo. Atah. Lah baisi padi, Pak. Iko untuak perbandingan dek awak, tu mangkonyo kito harus bertakwa dan beriman. Padi barisi ikuik tasabik, ikuik dijamua, iya kan? Kutiko urang manjarangan pariuak, iya kan? Nyo masuak jo ka dalam. Kutiko urang mambasuah, nyo manyuruak. Kutiko urang mangadang, nyo manyuruak. Talatak jo nyo di ateh nasi. Tu padi nan jadi atah tadi. Sampai dima padi barisi atah nan bisa kanai tanak tu? Bisa bersembunyi sampai urang mangunyah, Pak. Kalau mangunyah, bah, taraso kareh dek urang siko. Nyo campakan atau bah? Waang atah. Itulah padi barisi tu, ah. Apo lai padi ampo. Jadi, sabagai urang muslim, jan galie juo kok manjua limau tu zakatan. Kan awak lah muslim sado mah. Ya kan? Urang muslim tu babagi rasaki. Babagi rasaki tu ndak pahalo se dapek doh. Rasaki tu dipulangan dek Allah baliak. Ibu, ibu alah pai ka Padang, ado musajik tapi lauik rancak? Alah. Itu urangnyo manggaleh dasar kain, Indonesian textile. Iya kan? Itu kini ka nyo buek lo di Pakanbaru. Iya kan? Surang se mambuek musajik jo pitihnyo. Apakah dia bangkrut? Tidak. Batambah-tambah tokohnyo. Di mana pun kota besar di Indonesia ini, ado kadainyo. Jadi, ganti Allah tu ndak pahalo sajo, Ibu. A nan kito agiahan tu pitih nyo ganti dek Allah jo pitih baliak. Iya kan? Nah. Sebab hasia limau ko kalau maha, banyak pitihnyo dari hasia padi. Padi sajo 60 sukek lah harus kito zakatan. Ya kan? Ah, karano nyo limau ndak makanan pokok, kalua sajo 2,5%. Kalau padi kan 10%. Kalua sajo 2,5%. Artinyo zakat tu, zakat artinya zaki, suci. Orang yang telah mengeluarkan zakat, hartanya yang tinggal jadi suci. Kasarnyo, kalau urang ndak amuah bazakat, marampok arato pakir miskin. Nah, itu kasarnyo, Pak. Orang yang tidak mau mengeluarkan zakat, berarti nyo mamaliang hak fakir miskin. Kalau ciko parangai awak, wajar a nan ka kito tanam, bia dituka na tampang, dirawat na di dokter hewan, iya kan? Di dokter a namonyo, ahli tumbuh-tumbuhan, dituka pupuak, iya kan? Itu sebenarnya syariat dunianya. Yang menyuburkan Allah, nan punyo tanah Allah, nan maagiah buah Allah. Nan manggarakkan haragonyo maha Allah, nan dapek batruk-truk. Ambo danga tadi dari Pak Jorong, batruk-truk dulu. Ka sakali panen limau tu. Iya kan? Ah, cu kana-kana, ado tak nan tak bazakat? Malah bini nan nampak tambah sudah rasaki tu banyak. Iya kan? Ndak bazakat, pantas sajo nyo matian dek Allah. Kalau kurang suai apak jo ibu, ambo manyampaian iko siko, eh. Kecek engkau Nyiak Jorong jan diundangnyo Ustaz Kalera tu kamari lai. Dia pun ndak lah baa dah. Banyak urang nan lain ka maundang. Kecek ibu malamar ambo mangaji kamari. Di badan ambo nan tak talok. Dek banyaknyo jadual ko. Jan tasingguang lah. Bu. Oh, Bu. Ibu punyo sikek. Sikek ko lah patah-patah giginyo. Tapi kapalo ibu sadang gata. Ah, dibituan sikek patah tu, ah, sero ndak? Sero, walaupun ndak bagigi sikek tu, lah dek kapalo awak sadang gata, dasarnyo sajo tu, ah. Ado sikek baru, ndak rusak giginyo. Disikekan ka kapalo. Sikek, ai, ko padiah kapalo den. Dipareso sikek ko ndak baa doh. Kironyo kapalo nan dikada. Jadi, kalau kapalo dikada, sikek nan ka dibuang atau kapalo nan ka diubek? Ah, tu tando lai ndak gilo awak tu. Tapi kalau sikek nan dicampakan, kapalo dikada, tu lah gilo awak tu. Nah, ado contoh nan kaduo ciek lai. Iya kan? Jadi, kalau kapalo dikada, sikek nan ka dibuang, atau kapalo diubek? Nah, ado contoh ciek lai. Kupiah nan ambo pakai ko, nomornyo 9. Pernah kapatang ambo ka nyo balian kupiah dek urang, iya kan? Taambiak dinyo 8,5. Ah, tatonggok se kapalo kupiah. Ko ndak nomor 9 ko doh, Jim. Ambo tahu kupiah nomor 9 ko suai di kapalo ambo. Ah, kini peraturan Allah manyuruah awak bazakat tu peraturan Allah. Awak ndak amuah tu peraturan nafsu. Sapayah tu den ka sawah ka ladang, ah. Ka den zakat lo iko, urang tu ka dapek apo se. Ha. Ah, itu dia nafsu itu, Pak. Nafsu tu dipecundangi dek setan. Setan tu maarahan awak ka narako. Ka narako. Iya kan? Ah, kini kalau paraturan Allah tu samo jo kapalo. Iya kan? Kupiah ko datang kudian. Kalau kapalo ko ndak sasuai dinyo kupiah, kapalo nan ka ditarah atau kupiah ka dituka? Jadi, kaji nan ambo sampaian ko manyuruah tuka kupiah, ndak manarah kapalo doh. Tapi kok bangih jo ka lah ambo kecek tadi mah. Kok bangih ka ambo, ambo sampaian kaji ko. Kecekan se ka panitia, jan diundang jo Ustaz Kalera tu. Ini untuk kepentingan kita masa depan. Ya kan? Kalau ndak kita ubah parangai, umua awak ko tambah habih. Di tahun 2024 ko, Pak, bara lo urang nan pansiun. Itulah habih masonyo tu. Pak Jokowi sabanta lai. Abih lo lai tu. Lai ingin liau nak tigo, ndak buliah. Ah, itu, Pak. Jadi, sadonyo akan barakhir. Ado ndak guru nan pensiun tahun 2024 ko? Ado. Ado ndak urang nan mati? Akhirnya kita akan berubah, nan mudo semakin tuo. Akan berubah terus, bukan bertambah baik dalam bentuk dan anggota tubuh kita, tapi akan semakin rusak. Ibu, ambo kalau pulang ka kampuang, sangkek ambo baumua 40. Bilo pulang ndak, cek anak SMA. Iya kan? Tapi sajak baumua 70, ndak sorang nyo namuah modal. Bilo pulang, Nyek? Ah, tandonyo awak batambah gaek. Ah, sadonyo awak baitu tu mah, Pak. Nan baumua 41 tahun 2003, kini 2023, kini lah 42. Nan baumua 71, 72. Cuma dek alun tibo bulannyo, mangko ambo 72 kurang 6 bulan baru. 71 lah labiah. Kalau dibaliakan, 17. Iya kan? Jadi tambah tuo, tambah tuo, tambah tuo jo. Kondisi awak tambah lamah, tambah lamah jo. Ah, kita belum juga sadar kapan lagi sekarang kita menari di atas punggung bumi, suatu saat kita akan tidur dalam perut bumi. Ndak ciek jo urang nan namuah maunian awak, Pak. Agak 2 hari sajo jadi. Sudah mati tu alah dibanaman, bini ka manangih tu, Pak. Eh, dah. Alun balaki anak, sudah lah, dah lah mati sajo. Akan nyo manangih tu, lai namuah nyo mambuek pondok-pondok ketek dakek kubua tu, nyo unian awak ka sapakan. Ikan nyo danga-danga nyo tu, tu nyo salai suluah je, lai aman sudah den je. Malah lah sampai idahnyo, dek nyo mudo baru, nikahnyo jo pacar lamonyo. Oh, itu sajo dari kubua caliak. Jadi, kutiko kito lai iduik ko, apo hasil-hasil nan kito hasilkan, bagi. Kami sabagai karyawan jo Pak Basiruddin ko, Pak, itulah di Semen Padang lah nan paliang dahulu, Pak, zakat profesi. Pupuk Sriwijaya baraja jo kami. Telkom baraja jo kami. Baa caronyo mansosialisasikan ka karyawan agar namuahnyo gajinyo dipotong 2,5? Ah, trik-triknyo tu ka kami nyo baraja. Jadi kami sebagai karyawan Semen Padang dulu, Ibu, ndak perlu berpikir lagi masalah zakat dari gaji. Karano lah dipotong. Dan itu kami reda. Kalau ndak reda, mungkin sajo gaji ko ndak berkah. Kalau ambo caliak-caliak, Bu, ko nan di ambo, bah, berkah gaji tu. Ah, berkahnyo. Anak ambo sarjana sadonyo. Balabiah dari ambo pendidikannyo. Kalau ambo ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Iko dek ati se bakare-karean bacaramah ko, kanyo ilimu ndak ado dah. Nyo agiah kamampuan dek Allah bisa mangecek, sudah tu ndak takuik mancaliak urang rami, itu se kuncinyo. Urang ko kan ka awak mancaliak taruih ko. Pi jan ditantang matonyo, caliak se baunyo tu. Iya kan? Kalau matonyo ditantang, grogi awak. Iya kan? Ah, caliak se baunyo. Manuruik ibu, kan ambo mancaliak ibu tu, ah. Tapi ndak ka wajah ibu ambo mancaliak. Ah, tu nyo. Tu kunci bacaramah, agar massa ini bisa kita kuasai. Dan itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, perlu latihan. Urang kini manyabuik jam terbang. Ambo pernah, bapak-bapak, ibu-ibu, katubah ambo balimpik tu, ah. Ambo sarayo anak IAIN tamatan Fakultas Dakwah. Itu nah jurusannyo. Tolong Apak cek yo nak, jamaah, oh, khutbah balimpik, ndak ado bahan doh, Pak. Ah, tu nan gadang sarawa tu. Khutbah ndak bisa, awak kuliah di Fakultas Dakwah, ndak ado bahan. Ha, tu gadang sarawa. Kalau sarawa gadang nan awak pakai barandai tu, Pak, tu rancak tu. Basilek, tari sewah, tari piriang. Ha, sarawa gadang namonyo tu. Kalau gadang sarawa, itu ndak ka manakah iduik ciek. Ka parak ndak mapan, mamaliaro ayam ndak amuah. Iya kan? Jadi pagawai nagari gaji ketek. Sadonyo maleh ati, maojek pun ndak amuah. Ari balai di Pakan Danguang-Danguang tu, anyo duduak tapi jalan tu, nyo ambiak pitih kareh tu duo buah. Jangguik, jangguik. Balai ari kini. Urang baso doh pai manggaleh kini. Tajua sayuanyo, tajua salaknyo. Iyo kan? Nan awak urang sinan mancabuik jangguik tu. Lai masuak pitih? Indak. Atau nan gadang sarawa. Jadi anak kamanakan ambo, ado jo nan cadiak, dek ndak dapek-dapek karajonyo, hanyo mancalek sajo lah. Ini bapak-bapak. Itu yo. Jadi caleg ko banyak urang ndak karajo mah, Pak. Iyo. Nan lah duduak tahun-tahun, 5 tahun nan lalu tu maulang jajak namonyo. Nan baru tu urang mancari karajo. Akui sajolah. Ini bapak-bapak. Ah, cuma kok duduak bisuak. Ado nan ka ambo tanyo ciek, lai buliah? Bupati ma nan tinggi jo wakil bupati? Tinggi bupati. Gubernur ma nan tinggi jo wakil gubernur? Rakyat ma nan tinggi jo DPR? Tinggi rakyat. Ah, tu lai ndak lupo tu. Baa mangko tinggi rakyat, nan manjadian inyo anggota DPR tu dek dipiliah rakyat. Dek dipiliah rakyat. Ini bapak-bapak ini. Kalau ndak amuah rakyat mamiliah, ndak naiak. Ah, makonyo kalau tapiliah nanti, ya kan? Ado lo nan lah tapiliah, Pak, lah duduaknyo. Lalu sajo ka tampek suaro pamilihan tu nyo naiakan kaco otonyo. Kaco oto itam tu. Ndak amuah mampabasoan urang mambayia makan di lapau gitu. Padahal dapek dinyo dana pokir. Nyo bayia bini ciek lai. Itu ingek-ingek lah 5 tahun nan ka tibo, ndak ka dipiliah urang lai tu. Ndak ka dipiliah urang. Iya kan? Ambo dapek bocoran. Pak Bupati awak nan kini ko, ah, itu dari Wali Jorong. Sampai jadi anggota DPRD. Sampai jadi bupati. Baa baliau tu, ko kecek urang ndak inyo ngecek doh. Kalau ado urang mairiak padi, Pak, nyo singgah sawah. Nyo iriak padi tu lo agak ampek iriakan, baru nyo pai. Cito nyo mamperkenalkan diri ka urang. Ado sabagian awak salah, sabananyo rancaknyo kok lai inyo amalan. Inyo ka dipiliah kini ko, nyo bagi-bagi ayat-ayat kursi, surek-surek ketek tu. Ko ayat kursi, Pak, ka diapal. Lah duduaknyo ko ayat ilang, kursi sajo amalan. Itu nan ka ambo pitaruahan ka kamanakan-kamanakan ambo nan ka jadi anggota DPR ko. Jan ditiru itu. Baa kiro, Bu? Kito taruih masalah infak, sadakah tadi, zakat. Ko a ka namonyo lah, yo. Benarkah diganti oleh Allah melalui uang kembali? Atau limau kami nan lah mati, kami guntiang dek tu, ah, Kami baniaik, ya Allah, ambo guntiang limau nan lah ampia mati ko. Ambo agiah pupuak baliak, Engkau sirami dengan air, ya Allah. Babuahlah limau ambo ko baliak, ya Allah, nantilah ambo jua. Kok iyo kilaf ambo maso nan lampau, ampunkan ambo, ya Allah. Ya kan? Kemudian babuah limau tu, kito zakatkan. Kito bagi rasaki tu. Ado contohnyo, Ustaz, ado namonyo Abdurrahman bin Auf. Malah dinyo ndak zakat lai doh, Pak, duo partigo hasil galehnyo, nyo galehnyo tanaman mudo ko, itu nyo infakkan untuak agamo. Ndak 2,5% doh, Pak, duo partigo. Sapatigo se labonyo tu nyo ambiak dinyo nyo. Duo partigo untuak agamo. Tapi nyo makin kayo. Nah, akalah kayonyo tu, lai gadang atinyo kayo, sajak mandanga Nabi mangecek, rusuahnyo. Kato Nabi, urang kayo, walaupun nyo ka masuak sarugo, kecek Allah, tapi taundur 40 taun. Dek nyo lah kayo di dunia ko. Siap-siaplah urang kayo tu. 40 taun, taundur masuak, itu kok lai masuak sarugo mah. Kalau urang kayo lintah darat, masuak narako lah nanti. Sudah urang kayo mampasalang pitih, urang pakai bungo lo. Anak Cino mati tabanam dipasalang limo pulang, ha? Ai, ikonyo karate dek malaikat. Jan diarok lo masuak sarugo. Jadi, mandanga sabda Rasulullah tu, takuik Abdurrahman. Nyo dijamin masuak sarugo dek Rasul. Karano amalnyo ndak tangguang-tangguang. Tapi mandanga curito tabik takuiknyo, "Ya Allah, bansaik lah ambo baliak, ya Allah. Bialah ambo bansaik daripado taundur masuak sarugo." Bacaronyo bausaho lo nyo nak bansaik tu, Pak. Indak buah-buahan nan elok nyo bali lai. Nyo jua, untuak nyo bali, nyo bali, nyo jua. Nan busuak-busuak. Tu indak laku doh lai. Akhirnyo mulai miskin. Bangkrut sajadi-jadinyo. Miskinlah Abdurrahman bin Auf tu. "Alhamdulillah, ambo lah miskin, ya Allah. Ambo ka surau se lai." Tapi dek takdirnyo kayo, inyo urang pamurah, kanyo kayoan dek Allah baliak, ado di Suriah namonyo, nan Suriah nan kini ko. Itu tibo panyakik aneh. Se ubek ndak nyo sehatan dek Allah. Nan manyehatkan kan Allah. Jadi, diubeklah jo buah-buahan busuak. Sehat dengan kahandak Allah. Buah-buahan busuak ko tu ndak bara doh. Abih sadonyo. Tu dapek kaba dek urang. Urang sakik banyak jo, buah-buahan ndak ado lai. Iya kan? Ado di Madinah sorang sahabat Nabi, namonyo Abdurrahman bin Auf. Bara ka jauahnyo urang pai tu, Pak. Iya kan? Nyo bali buah-buahan busuak Abdurrahman bin Auf ko. Nyo mambali ndak murah doh, Pak. Nyo agoan dek Abdurrahman bin Auf ko 10 dinar, nyo bali dek urang tu 15 dinar. Iya kan? Karano untuak ubek. Lah abih lo buah-buahan Abdurrahman bin Auf tu. Urang sakik banyak se lai. Nyo bali lo buah-buahan busuak liak. Nyo jua lo. Nyo manjua di agoan 10.000, bali urang 15.000. Kayo lo nyo baliak. Ini karena apa? Karena kepemurahannya. Iya kan? Karena kepemurahannya. Misalnyo ibu bataranak ikan, pitih ikan tu dijua, dibagi lo ka urang nan patuik manarimo. Ustaz lah pensiun ko buliah jo manarimo itu. Iyo, sababnyo fi sabilillah. Jauah dakeknyo pai mangaji, ari ujan jalan pai mangaji ambo sano ka, Bu, ka Dharmasraya, 5 jam tatahan dek jalan runtuah di tanah badantuang. Tibo oto jam 12 sinan, jam 8 pagi baru barangkek. Iya kan? Nampak dek urang, "Ah, ustaz." Iya kan? Ado nan basadakah nasi. Ini ibu-ibu. Di kok basuo di apak, ustaz makan di lapau, dahulu-dahulu apak mambayia, jan dinantian inyo. Gadang pahalonyo tu. Labiah-labiah nyo pai mangaji. Iya kan? Nyo bawa salat sunat, nyo bawa salat wajib, nyo tarangan pangajian. Tanagonyo dek kuek, dek makan makanan nan apak agiah tadi. Pahalonyo miliah lo ka apak. Lai tadanga dek apak tu? Tu ado ustaz basobok lapau nasi, awak malengah-lengah ne. Padahal awak tahu je nyo. Bapak Jorong tu. Kalau Pak Jorong ko, ambo doaan masuak sarugo. Alhamdulillah. Nan manjapuik ambo tadi. Itu nan tantu dek ambo nyo. Pak Jorong banyak. Nah. Jadi, tidak ada ruginya kita, ambo baco hadis Nabi ciek lah untuak mayakinan awak, yo. Sia nan dakek jo awak kalau awak pamurah. Inna sakhiya, sesungguhnya orang pemurah, qaribum minallah. Qarib tu dakek, sia nan dakek jo awak? Allah. Sudah tu, wa qaribum minan nas. Sia nan dakek jo awak sudah tu lai? Manusia. Urang asa dibantu, Pak, pasti awaknyo doaan. Ndak mungkin nyo sumpahi. Murahnyo lah rasaki urang ko, ya Allah. Tiok ambo mintak bantuan, tatap nyo bantu, ya Allah. Tambahlah rasakinyo. Iya kan? Nah. Pasti didoaan begitu kita. Iya kan? Tapi kalau ndak dibantu, nyo butuh bana, dek awak kikir, deh, yo sampilik kariang lah urang ko, ya Allah. Iya kan? Abihan lah aratonyo tu, ya Allah. Jan diagiah babuah limaunyo, ya Allah. Iya kan? Itu. Doa urang taniayo makbul. Jadi, kok ado urang lalu di jalan, limau sadang babuah, agiahnyo deh. Nah, itu. Babuah. Ibu, bapak, kaum muslimin yang terhormat, ambo doakan limau ko babuah baliak. Aragonyo maha baliak. Dunsanak ambo nan siko sehat sabadan. Kok maningga nanti husnul khatimah. Nanti barek timbangan pahalo dari doso. Kemudian maniti sirat sarupo kuda lari kancang. Masuak ka sarugo. Tibo di sarugo tu, Bu, dek rancaknyo sarugo tu, sabagian nampak isinyo baru, kato Rasulullah, 60 tahun awak mangango se. Dek ndak pernah dicaliak di Payakumbuah. Ndak pernah kito caliak di Koto Tinggi, ndak pernah kito caliak di Gunuang Omeh. Kama awak pai di dunia ko ndak pernah nan sarancak itu tampak. Jadi, begitu kita nanti nongol di pintu sorga, kita semuanya begini, 60 tahun lamonyo. Terpesona melihat indahnya sorga. Tapi 60 tahun tu ndak samo jo 60 tahun di dunia. Sebab apa? Alfa sanatin mimma ta'uddun. Nan 1000 tahun di dunia, sahari di sarugo. Ya kan? Jadi ndak samo tu doh. Lah, akan sabitu awak 60 tahun, tibo malaikat Ridwan. Ya kan? Eh, bro, jan mangango jo masuak. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Ya Allah. Allahu Akbar, subhanallah. Ketika diarahkan urang Gunuang Omeh, nan nanti maubah perilakunyo dari nan kurang baiak ka nan baiak, dari kurang beriman bertambah iman, dari bertakwa bertambah takwa. Semenjak di dunia ini, ekonomi kita akan diperbaiki oleh Allah. Karena yang punya gerak itu Allah. Nanti kita patuhi semua aturan Allah. Ketika ditimbang, barek pahalo dari doso, lancar meniti sirat. Ya kan? Digiring untuk masuk surga. Ah, nan kecek malaikat. Wa qala lahum khazanatuha. Berkata malaikat penjaganya, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Ini yang tidak ada di dunia, Pak. Jadi wali nagari ndak khalidin. Jadi wali jorong ndak khalidin. Jadi camat ndak khalidin. Jadi bupati ndak khalidin. Jadi menteri ndak khalidin. Jadi presiden ndak khalidin. Jadi ustad pun ndak khalidin. Karena apa? Akan berakhir dengan kematian. Kalau urang karajo akan berakhir dengan pensiun. Jadi khalidin akan kita dapatkan nanti di dalam sorga, orang yang malang di dalam neraka. Jadi, ibu ndak kalua-kalua di sarugo tu lah, Bu. Bapantun ambo ciek lu dih. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ambo pai lo dih. Banyak maaf. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.